Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut i ddarganfod hafaliadau mewn sefyllfa ble mae gennym ni gyfranedd gwrthro. Nawr, os yw dau fesur x a g mewn cyfranedd gwrthro ei gilydd, yna mae'n bosib ysgrifennu'r berthynas rhwng x a g fel hyn. Mae mewn cyfranedd gwrthro ag x. Ar ffurf hafaliad, gallwn ysgrifennu'r berthynas hon fel yn hafalu k dros x, ble mae k yn cynrychioli lluosydd y gyfranedd. Ac o gael gwerth ar gyfer gwerth penodol o x, byddai'n bosib datrys yr hafaliad i ddarganfod y k, ac felly ysgrifennu'r hafaliad sydd yn cysylltu x efo Nawr, gadewch i ni ystyried un neu ddau o enghreifftiau ar y testun yma. Ystyriwch y gyntaf y cwestiwn yma. Mae mewn cyfranedd gwrthro ag x. O wybod bod yn hafalu 4 pan fo x yn 5, darganfyddwch yr hafaliad sydd yn cysylltu x a g. Felly, mae'r frawddeg gyntaf yn deithio ni fod mewn cyfranedd gwrthro ag x. Byddai sgwennu hyn felly fel yma. Mae mewn cyfranedd gwrthro ag x. Byddai sgwennu hyn ar ffurf hafaliad drwy sgwennu yn hafalu k dros x, ble mae k yn cynrychioli lluosydd y gyfranedd. Yna, be dwi angen neud ydy amnewid i fewn y wybodaeth yma o'r cwestiwn. Ond dyn ni'n cael gwybod fod yn hafalu 4 pan fo x yn hafalu 5. Yn amnewid i fewn felly, mae yn hafalu 4, mae k yn aros yn k, dyn ni ddim yn gwybod hwnna eto, a k rhannu efo x sydd yn 5 sydd gyda ni. Nawr, fydde ddatrys yr hafaliad fach yma drwy lluosi bob ochr efo 5. Felly mae 4 lluosi efo 5 yn mynd i fod yn hafalu k. 20 felly sydd yn hafalu k. Hynny ydy, mae k yn hafalu 20. Ac felly, byddai rwan sgwennu'r berthynas neu'r hafaliad hyd yn oed sydd yn cysylltu x a g. Mae yn hafalu k dros x, ond rwan o wybod bod k yn hafalu 20, byddai ffeindio fod yn hafalu 20 dros x. So hwn yw'r hafaliad sy'n cysylltu x a g, a sy'n ni'n gallu defnyddio hwnna wedyn i ffeindio ddydyn ni gwerth os di x yn hafalu 10 dydyn ni, 20 rhan efo 10 sydd yn 2, byddai gwerth wedyn. Neu, os dwi'n cael gwerth ar gyfer sy'n ni'n gallu aildrefnu neu datrys yr hafaliad i ddarganfod gwerth ar gyfer x. Dyma ni enghraifft arall. Y tro hyn, mae mewn cyfranedd gwrthro ac x di sgwario. O wybod bod yn hafalu 3 pan fo x yn hafalu 6, darganfyddwch yr hafaliad sydd yn cysylltu x a g. Nawr tro hyn, os di mewn cyfranedd gwrthro ac x di sgwario, byddai sgwennu hyn fel hyn. Mae mewn cyfranedd wrthro ac x di sgwario. Newid hwn i ffurf hafaliad, byddai sgwennu fod yn hafalu lluosydd y gyfranedd k dros neu rhannu hefo x di sgwario. Fel o'r blaen y nawr, am newid i fewn y gwerthoedd o'r cwestiwn, mae'r cwestiwn yn deud ni fod yn hafalu 3 pan fo x yn hafalu 6. Felly am newid 3 i fewn yn lle cadw k, mae'n ddrwg i ni, fel mae o, ar dop y ffracsiwn, wedyn mae'r x di sgwario yn newid i fod yn 6 di sgwario ar wylod y ffracsiwn. Wel, mae 6 di sgwario yn hafalu 36, felly mae rhaid fod 3 yn hafalu k rhannu hefo 36. Ac eto, i ddatrys yr hafaliad yma, byddai lluosi bob ochr hefo 36, 3 lluosi hefo 36, felly sydd yn hafal i k. Nawr, naillai gwneud hwn yn y pen, neu efallai gwneud o ar ochr fan hyn, 36 lluosi efo 3, 6, 3 yn 18, 3, 3 yn 9, ac un arall yn 10, ac felly 108 sydd yn hafal i k, neu os hoffwch chi k yn hafal i 108. Ac felly, o wybod k nawr, byddai sgwennu'r hafaliad sydd yn cysylltu x a g, mae yn hafalu k dros x di sgwario, ond nawr dyn ni'n gwybod fod k yn hafalu 108, felly mae yn hafalu 108 dros x di sgwario. Dyma fo'r hafaliad sydd yn cysylltu x efo Ac unwaith eto, sy'n ni wedyn, falle gallu defnyddio'r hafaliad yma o wybod naillai neu x, sy'n ni wedyn yn gallu datrys yr hafaliad i ffeindio yr newidyn arall. Rhowch chi gynnig ar ymarfer eich hun yn awr,
Mae yna 2 gwestiwn wedi ymddangos ar y sgrin. Ceisiwch ddarganfod yr hafaliad ym mhob achos sydd yn cysylltu X efo Y. Unwaith iddo chi roi cynnig ar hi, cymharwch eich atebion chi wedyn yn erbyn yr ei cywir sydd yn nawr yn cael ei dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.